Обществӑлла транспорт ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр пулнине ҫынсем социаллӑ сетьсенче те, транспорт министерствине те пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарсем вырӑн ҫитменрен ларса каяйманнипе нушаланаҫҫӗ. Шупашкартан Кӳкеҫе 162-мӗш маршрутпа ҫӳрекенсем автобус расписанине пӑхӑнманнине пӗлтереҫҫӗ. Ыйту нумай, вӗсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн татса пама шантараҫҫӗ министерствӑра. Ҫав шутра автобуссене ҫӗнетессине те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Вӗр-ҫӗнӗ автобуссем Шупашкар-Ҫӗрпӳ маршрутпа ҫула тухма хатӗрленеҫҫӗ. Пассажирсене ҫӳреме меллӗ пулать, каласа кӑтартать Владимир Едифанов водитель. Салонта кондиционер, Wi-Fi, электронлӑ табло пур. Питӗ лайӑх ҫӳреме аяллӑ подножкисем кирлӗ мар. Автобус анать, хӑпарать. 22 вырӑнлӑ инвалид колясочник турттарма пулать, колясочниксен инвалидсене. Ӑшӑ автобус. Питӗ, питӗ меллӗ. 125-мӗш маршрутпа ҫынсене турттаракана Транспорт министерстви ҫӗнӗ ҫулччен конкурс ирттерсе палӑртнӑ. Ҫак ирӗке Валентина Петрова ертсе пыракан пӗрлешӳ 5 ҫуллӑха чӗнсе илнӗ. Ӗҫе пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫӑнмалла. Пӗтӗм автобусе лизинга илнӗ. Ӗҫлемелӗх пур ӗнтӗ халь. Пӗтӗмпе 18 автобус туянтӑмӑр. Водительсем ҫителӗклӗ. Малтан ҫав маршрут ҫинче ӗҫленӗ водительсем пурте килчӗҫ. Пурне те законодательствӑпа тивӗҫлӗн ӗҫе вырнаҫта илнӗ пурне те. Автобуссене Чулхулари заводран кӳрсе килнӗ. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ техника пирӗншӗн чухах, тет Валентина Петрова. Ҫӗмӗрӗлсен те кирлӗ хатӗрсене часах тупма, юсама пулать. Санкци вӑхӑтӗнче ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Муниципалитетсене ҫыхӑнтаракан маршрутсемпе ҫӳрекен техникӑна ҫӗнетессипе тӗллевлӗ ӗҫленине пӗлтерет транспорт министерстви. Пассажирсене мӗнле автобуспа турттарассине конкурс ирттернӗ чухнех палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа тӗп хулана ҫичӗ маршрут пӗрлештерет. Виҫҫӗшӗнче пӗлтӗр пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе тата вӑтаммисемпе ылмаштарма май килнӗ. Ҫитес вӑхӑтра 220-мӗш, 234-мӗш, 270-мӗш маршрутсенче те улшӑнусем пуласса шантараҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Тунтикунтан вара 101-мӗш маршрутпа кӑвак тӗслӗ Ивека автобуссем ҫула тухрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.